Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Merabañız, aziz vatandaşlar! Ramazan ayınıñ birinci kününden başlap, ATR telekanalı ve Ramazan bereketi programması kene de sizlernen beraberlikte. Ve bu mübarek aynıñ soñ qısımında biz, İbraim Ümerov ve Afize Yusuf qızı, sizler içün mahsus Türkiyeden yayınlar azırlacamız. Malüm ki, Qırımdan tış yaşağan qırımtatarlarnıñ eñ büyük sayısı Türkiyede ve bizim maqsadımız, bu bizim halqımıznen sizlerni tanış etmek. Şimdi ise bizim yanımızda Türkiyede qırımtatar cemiyetiniñ, yani baş merkeziniñ reisi Tuncer Kalkay. Selâm aleyküm, Tuncer ağam. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, Vatan Qırımdan sıcaq selâmlar ketirdiñiz. Bu mübarek künde bu selâmlarıñız içün çoq sağ oluñız, Alla razı olsun sizden. Çoq sağ oluñ, siz de bizlerni bu mübarek ayda Türkiyeniñ paytahtında qarşıladıñız. Ve biz aslında meraqlanamız, bizim bu yerdeki halqımıznıñ sayısı ne qadar büyük eken ve kimdir bu insanlarımız? Ebet, aytqanıñız kibi, bu insanlar Vatan Qırımdan kelgen qırımtatarlar tabiy ki. Lâkin bunlar çoq-çoq evelsinden vatanlarından ayırılmaq zorunda qalğan. Qırım hanlığı 1783 yılında Rusiyege ilhaq etilgen soñ, daa doğrusı işğal etilgen soñ, ondaki qırımtatarlarına yaşama haqqı tanılmadı. Onların er şeylerine çoq büyük basqılar ketirildi. O insanlar öz kimliklerini yaşatmaq içün vatanlarını taşlamaq zorunda qaldılar ve kitleler halinde, yüz binlerce, yüz binlerce gruplar halinde o topraqlarğa kelip köçtiler. Mına yapılğan araştırmalarda bugünge qadar bizzat qırımtatarları tarafından qurulğan üç yüzden ziyade köy var. Mına bu şeerniñ tübü, bu şeerniñ merkezi Ankara qalesi. Ankara qalesiniñ emen tübünde qırımtatarlarnıñ qurğan Şükriye mahallesi degen bir mahalle bar edi. O da çoq balaban bir mahalle edi. Tuncer ağa, asıl da biz bir qaç köyni ğaliba ziyaret etecemiz ve bugün endi birinci köyge yol alacamız. Bu nasıl köy? Bugün Ankaranıñ içinde olğan yaqın köylerden birisine varacaqmız. Şimdi o köyniñ adı Sarıbeyler dep aytılsa da, onıñ esas ilk qurulğandaki adı Lezgi köyü. O, qırımtatarları tarafından qurulğan ve şimdi de kene de büyük bir qısmı qırımtatarları tarafından yaşanğan bir köy. Lezgi, bilesiñiz, Qırımda daa bir qaç tane köyün adı. Ve Qırım Lezgi köyü de Qırımda onda da yaşap başlaylar. İnşallah onda bugün yaşağan qırımtatarlarından bağlanacaqmız ve onların qırımtatar medeniyetinen alâqalı yaşayışlarına baqacaqmız. İnşallah begeneceksiñiz. Aysa yolumıznı başlayıq. Evet. Başlayıq, buyurıñız. Tamam. Boztorğay degen ayvanında Cılğada olur yuvası. Boztorğay degen ayvanında Cılğada olur yuvası. Selâm aleyküm. Cavun cavsa sel alır da yarim. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Arımız, arım. Ramazan güzel keçemi? Keçe, arım keçe. Arım keçe. Şunların altında kölgede arım keçe. Hadi, epimiz içün hayırlı olsun. Allah razı olsun. İşte, sayğılı seyirciler, añlağanıñız kibi, biz Ankaradan 36 kilometr mesafe keçtik ve endi Sarı Beyler ya da eski adı Lezgi köyündemiz. Ve bu yerde çınar tübünde, cami yanında bizim toplaşqan vetandaşlarımıznı köremiz. Kerçekten de böyle Qırım sesi, Qırım sözleri qulağımızğa kele ve öz tamırlarını böyle hatırlap, bu yerde Ramazan künlerini daa meraqlı şekilde keçmege imkânımız oldı. Şimdi de ezan oqula, ezan sesi bizlerni namazğa çağıra ve biz bu yerniñ cemaatinen beraberlikte camige kireyik ve bundan soñra endi bol-bol subetimizni devam etermiz. Kireyikmi, inşallah? Hadi buyur. Biz Qırım'ı özlüyoruz, Qırım'ı benimsiyoruz. Qırım bayrağını asla inmesine müsaade etmeyeceğiz. Gönlümizde yaşağanı orada da yaşatacağız diye bayrağını astıq çoq şükür. Sizler içün Qırım bu ana vatandır, e? Tabii. Evet. Ana vatanı. Amma biriñiz Qırımda olmadıñız, öylemi? Gitmeyi nasip olmadı. Yani bunu gitmek arzu ediyoruz şu an. Arzu ediyoruz ama. Maddiy güç yoqtu, gidecek güç yoqtu. Atla, eşekle yürüyerek yaya gidiyorlardı. Bırak Kırım'a gitmeyi. Ankara şuradan 18 kilometre merkez oraya gidecek güçleri yoktu yani. Daha yeni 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 kalkınmaya başlıyorlar yani. Evet. Ha belki bundan sonra fırsatları olsa gidebilirler. Ha şu anda gitme durumu yok. Kırım işgal altında ama yarın düzelse gidecek insan çok istekli insan. Hani vatanlarını görecek, geldikleri yeri görecek insan çok. Bir insan ne kadar da şey yapsa hırkımız oradan gelmiş diye biz benimsiyoruz orayı. Hem görmek de istiyoruz yani. Ama imkanlar el Şimdi gayri yaşlarımız da ileride gitsek de belki kulağım ağır duyar. Kartlar gitmez de yaşlar gider. Yaşlar keter. Allah sizge Aysa nasip beklermiz etsin. sizni o yerde, evet. Allah ömür Gençlere verirse, nasip etsin. Allah ömür verirse inşallah gideceğiz. Yaşlarga nasip etsin. Niyetimiz var. E, inşallah en kısa zamanda getiririz. Vatan ayrı bir şey, burada bir köy kurmak ayrı bir şey. Hepsine selam aytamız. E, Allah işlerini, güçlerini rast getirir. İnşallah Rus zulmünden yakın zamanda kurtulurlar. E, onların kurtuldukları gün bayram olmamız bizim de bayramımız olur. E, oradaki bütün hemşerilerimize selam aytamız. Buradaki bütün köylülerin selamlarını aytamız. Bol bol selam. Bizlerden, bizlerin selam söyle, aytımız hepsine. Koçoğlu'na, çocuğuna, kadınına, kızına hepsine selam aytımız bizden. En kısa zamanda inşallah bağımsızlık ve özgürlüğüne kavuşurlar. İnşallah. Uluslar arasında onurla yaşarlar. İnşallah. Amin, amin. İnşallah. Kırım Temennimiz o. halkının iki dünyası da inşallah hayırlı olur. Müslüman olarak ölürler, Müslüman olarak yaşarlar. İnşallah onların eee, dinlerine tabi olmazlar inşallah. Amin. Kış gene ağlaşana Dobrucanı dolaşa Bir kış gene ağlaşana Dobrucanı dolaşa Bu köyniñ qırımtatar cemiyetiniñ yolbaşçılarınen beraberlikte eski soqaqlarnı dolaşamız ve kerçekten de yüz yıldan berli bu yerde turğan eski evçiklerni de köremiz ve şimdi birisiniñ azbarına da kirmege fırsatımız bar, onıñ içün kirip baqayıq, nasıl müitte o yerde bizim vatandaşlarımız yaşay ekenler. Buyurun. Keliñiz. Sağ olun. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Yani bu tap eskiden qalğan Tabii, böyle 100 qaldı. yıllıq bir üydir. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız, Ramazanıñız hayırlı olsun. Sağ ol, siz de hayırlı olsun. Sözüm yakın kızları da Hadi hoş geldin. Hoş geldiniz. Üyümüz arı tuğdesine gösterecek. Öbür tarafı göster. Sözüm yakın Gel buyurun. Köyümüzün üyü bu kadar anca işte. Köy üyleri bu kadar He. işte bir yerler. He. Eski bu- toprak üy. Bu qadar eski evlerni ve böyle müitni belki de Qırımda şimdi tapmağa qıyındır. Bu aralar hep çamurdur. E kötü ya karısı nesi var? Soğanlı. Amma azbarda o qadar sıcaq olsa da, mında salqınca. Ama bunda kerpiç Serin. var bula genişlikte. Aha, Bu bak, samandan gelişler. yapılamı? Tabii Çamur? saman, he, saman, çamur. Çamur toprak. 50 santim karasaya bak. E, e. Onun için üyler serin olur. Yazın Kışında serin Qışta da sıcaq. Sıcaq. Qışta sıcaq. Kışında sıcak bulur. Evelden de Qırımda er bir qırımtatar evinde mına bu, bu kibi sandıqlar ve sandıqlarnıñ üstünde mına böyle bir minderler, töşekler olğan. İşte, bu evde de aynı bu adetler yaşamaqta. İslâm ağa, asıl da mına köyni dolaştıq biraz ve kerçekten qayd etmek mümkün, bu köy Qırım köylerine pek oşay. Qırımda da böyle qırmızı kirametnen qapatılğan evçikler, tek şu kirametniñ şekili biraz farqlı, böyle beyaz kireçlengen evçikler. Yaşayışı nasıl mında keçe? Yani insanlar nasıl, neler yapıp bu yerde yaşadılar? Meyvacılığa dönüştü şimdi. Ama eskiden ekinle, arpayla, hayvanların yemiyle, kendilerinin yiyecekleriyle ondan uğraşmışlar. E, tarla işiyle uğraşmışlar. Çoq sağ oluñız, köyüñizde kezdirdiñiz, tanıştırdıñız bu yerdeki insanlarnen, pek memnün oldıq. Qırıma buradan sevgiler, sayğılar. İnşallah özgürliklerine kavuşurlar. Köp selâm aytıñız. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Sağ oluñ. Siz ayağıñızğa sağlıq. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, işte siz Ankara civarlarında böyle yol boyu ketip de minaresini ve yanında bir qırımtatar bayrağını körseñiz, Lezgi köyüne kelgenini tüşüniñiz ve Lezgi köyü bir qırımtatar köyü olğanını unutmañız. Ebet, biz ise şimdi Ankarağa yol alamız ve aslı da bugünki iftarımız ve daa bir aqşam böyle şeñlik bir programmamız Ankarada olacaq. Bu iftarımıznı bizler Keçiören belediyesinde, Ankara şeerinde qarşılacamız ve bu yerde Ramazan ayı devamında halqara Ramazan yarmalığı keçirilmekte. Ebet, ve çatıqlardan birinde biz Bağçasaray çuburek bir yerini taptıq ve işte bizim Qırım çuburekler ile biz bu iftarımıznı açacamız. Bizge de mümkün olurmı? Nasıl yapayıq, böylemi? Tamam. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz her Ramazanda mutlaka Kırım'ı davet ediyoruz ki Kırım bizim açımızdan o geniş gönül coğrafyamızın içinde vazgeçilmez bir parçamız. Biz onları biz kendimizden bir parça olarak görüyoruz e, ve onları burada görmekten de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu aqşamnı bizler Ankarada, Keçiören belediyesinde, yani bu şeerniñ qasabasında halqara festivalde keçiremiz ve er kün farqlı medeniyetlerge bağışlanğan aqşamlar olğan olsa, bu aqşam mahsus qırımtatarlarğa bağışlanğan. Ebet, ve aslı da bugün bu merasimde biz acayip bizim ağamız, qıymetli ocamız, tarihçı, belli tarihçı Hakan Qırımlınen qarşılaştıq böyle. Selâm aleyküm, Hakan ağa. Aleyküm selâm, Afiza hanım. Aleyküm selâm. Sizni bu yerde körmekten pek memnun oldıq. Çoq sağ olun. Men de mutluyım. Hakan ağa, siz biledirsiz, aslı da şimdi mında kelgenimizniñ maqsadı bu Qırımdaki bizim halqımızğa Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnı tanıtmaq. Siz, ebet, tarihçı olaraq aytıp olursızmı, Türkiyede qırımtatarlar pek çoq, nasıl böyle oldı? Doğrusı, Türkiyede belki dünyada eñ çoq qırımtatar Türkiyede yaşay. Belki 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon böyle sözler bar, amma inanıñız, bundan daa az degildir. Bu insanlar 1783-ten başlap 200 yıl devamında Türkiyege köçtüler. Bu insanlardan iç bir tanesi Vetanını nasıldır ava yahşı olmağanı içün yaki iqtisadiy vaziyeti yahşı olmağanı içün taşlamadı. Buna mecbur qalğanı içün. Yani bizim milletimizniñ sürgüni tek 1944-te olmadı. Bizim milletimizniñ sürgüni aslında 1783 senesinden başlandı. Ve şunı aytmağa mümkün, Türkiyedeki qırımtatarlar büyük çoqluğı itibarınen Vetanlarını unutmadılar, unutmaycaqlar ve bularnıñ da bayrağı kök bayraq. Qırım bizim Vetanımız, Qırım bizim yekâne Vetanımız. Menim başqa Vetanım yoq. Men qırımtatarım ve Türkiyede de men kibi daa çoq adamlar bar. Qırımtatarlarnı yoq etmek o qadar da qolay iş degil. Çoq sağ oluñız, Sağ Hakan oluñız. İnşallah, daa eyi künlerde, İnşallah, ep böyle hayırlı inşallah. künlerde körüşermiz. İnşallah, O qadar. ümüt etemiz, bu bizim işimiz de eki taraf içün de pek faydalı olur. Ve bu eki İnşallah. taraf artıq bir yerde, İnşallah. bizim, bizim İnşallah, vatanımızda olur. İnşallah şarait tüzelecek. Bugünkü qara künler keçecek. Bizim millet dünyadaki bütün qara künlerniñ hepsini keçirdi. Nevbette bir bu qalğan edi. Bu da keçecek ve inşallah bütün qırımtatar milleti yekâne ana vatanı dülber, yeşil ve ür, azat Qırımda inşallah tapışacaq. İnşallah. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bu qıymetli subetnen biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz ve ümüt etemiz ki, Hakan ocamıznıñ aytqan sözleri doğru olacaq, daima ve iç bir vaqıt küçüni coymaz. Ve bugünki bu yayınımıznı endi soñuna ketiremiz. Ebet, nevbetteki yayınlarımızğa qadar sağlıqnen qalıñız. Hayırlı aqşamlar tileymiz. Selâm aleyküm. Sağlıqnen qalıñız. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım.